My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. 1 Mbiri chapter 4 verse 10 ndi nkhani yosangalatsa kwambiri imene tikuyamba nayo tsiku la lero. Munthu wina dzina lake Yabesi, mayi wake anambala ndi ululu, ndipo anamutcha dzina lokuti Yabesi, pakuti iyeyo anamba pakuti iyeyu anambala mayi wake ndi ululu. Chimene chikuchitika ndichonena kuti akubadwa, koma akubadwa ndi ululu. Akukhala mdziko, koma akukhala mdziko ndi ululu. Kungoyambira tsiku lobadwa munthu ali pa ululu. Tili limodzi, okondedwa? Ndiye akulowa mdziko lapansi, koma ali ndi ululu. Ndipo akukula, koma ali ndi ululu. Ndipo oyipayo wamufinya kuyambira right away akuberekedwa ndi mayi ake. Ndipo mayi ake akupanga transfer chowawacho ndikuchipanga transfer kwa mwana. Ndipo mwanayo akukula nacho chowawacho, koma ali ndi ululu. Okondedwa, ndimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti pali ululu wina umene timakumana nawo right away tisanalowe mdziko lapansi. Ndipo tikamati tikulowa mdziko lapansi, tikulowa mdzikolo koma tili kale pa ululu woopsa. Ndipo iyeyo chimene chikuchitika nchonena kuti akudziwa tsopano mayi ake akumufotokoza kuti iwe dzina ili pamene ndimakupatsa, ndinakupatsa chifukwa ndinakubala iweyo koma ndi ululu. Ndiye Yabesi, Baibulo likunena kuti atazindikira kuti mayi wanga anandibala ndi ululu, kumene ndikuchokera ndi kwa ululu, mbiri yanga ndi ya ululu, palibe chimene ndikhoza kuchiloza pakuti ine ndine munthu wa ululu. Ndi akuti Yabesi anapemphera pemphero kutembenuza chikwangwani for the future generation. Tili limodzi, okondedwa? Akudziwa Yabesi kuti ndidzaberekanso wana, ndipo ndikadzabereka wana, ngati wanangawo adzadutse momwemu, ngati izi sindingadule, pali mavuto kwambiri. Ndiye chimene akuchita Yabesi akuti, Ambuye, ngakhale ine ndinabadwa, koma kumene ndabadwirako ndi kwa ululu, koma lerolo mundidalitse. Ei, pemphero loopsa. Chinthu choyamba chimene chimandiona choti ululu woyamba umene anali nawo unali wopanda dalitso. Anadziwa kuti ululu umene ndili nawo, kulikonse kumene ndikupita kulibe dalitso. Nde nditani? Nditembenuze chikwangwani, ndilankhule mawu kuti Ambuye, ineyo ndekha mundidalitse. Ndikulankhula ndi wina wake kuti Mulungu akudalitse mu dzina la Yesu Khristu. Zilibe kanthu kumene mukuchokera kuti kulibe dzina, zilibe kanthu kumene mukuchokera ponena kuti ndi kwa anthu osauka okhaokha, koma inu lero Mulungu akudalitseni. Ndakuti mukandidalitsa musandisiye choncho. Hey, I like this man. Mukandidalitsa musandisiye choncho, pakuti ena akhoza kulandanso dalitso. Dzanja lanu, Yehova, likhale nane, lidziyenda nane tsiku ndi tsiku, lidzikhala nane tsiku ndi tsiku, pakuti alipo anthu ena ngati inu simungakhale nane akhoza kulanda zimene ndili nazo. Ndikupemphera ndi aliyense lero mwa zisomo za Ambuye, dzanja la Ambuye liyende nanu tikamachoka pano mu dzina la Yesu Khristu. Nde chachitatu akupempheranso Yabesi. I like this man. Akuti, Ambuye, mukulitsenso malire koma moyo wanga. Ngati kwathu timafa zaka 30, 55, ine ndekha ndidzafika zaka 70, pakuti inu mukulitse malire a moyo wanga. Kaya ndikudwala, kaya ndikumwa mankhwala, koma chimene ndikupempha ine Ambuye mmawa uno, mukulitse malire a moyo wanga, kuti Ambuye ndidzaone maso anga zidzukulu. Ine ndisayike wana, koma wana adzandiyike ine, ndidzaone zidzukulu za zidzukulu, koma mutakulitsa malire moyo wanga. Bale, ndifuna kutsimikizirani, okondedwa, mundimvetse, Satana is real. Akhoza kupha mwana wanu woyamba, inu kumona ngati zatha. Sanathane nanu, adzatenganso wina. Umangoti, "Ayi, Chauta anatenga, Chauta wapatsa." Eyeyeyeye, no, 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 no. Muuzeni Ambuye, ana anga lero muwakulitse malire a moyo wawo kumene ali. Akuti, "Ine Ambuye, mukulitse malire a moyo wanga, ndipo dzanja lanu likhale ndi ine. Ndikamayenda, dzanja lanu likhale ndi ine. Ndikamakhala, dzanja lanu likhale ndi ine." Devil is a liar. Ine ndaona Satana akupha wana ang'onoang'ono. Mayi ndikumalira mwana wang'ono, nowhere. Tinali naye mwana lero madzulo, tinali naye mamawa, akuti maliro. Inu ndikumaziona zinachitika ndi agogo, agogo akenso adafa chimodzimodzi, koma inu simunachitepo kanthu. Zinachitika ndi ankolo ake, adachita chimodzimodzi, inu simunachitepo kanthu. Mmawa uno ndikunena kuti enough is enough. Ambuye, mukulitse malire ndi ana anga omwe. There is no point kuti timusekerere oyipa. Hi. Kukhala pa business yonse kukoduka, osayikulitsa Ambuye, kugwira ichi, osachikulitsa Ambuye. Enanu ndikunena pano muli pa ngongole zoopsa, ndipo simukumvetsa kuti ngongole zili bwanji. Kukamada mammawa kucha nkumati, "Kodi kwachelanji?" Koma lero ndikulankhula nanu, Ambuye adalitse ntchito za manja anu. Akuti, "Mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu. Mtundu wangawo palibe odalitsika ndi mmodzi yemwe, aliyense ndi wolira, koma ine ndekha, Yabesi, ine ndekha. Mundidalitse Ambuye, ndipo Ambuye mukandidalitsa, musandisiye choncho. Mutakulitsa malire a bizinesi yanga, malire a ntchito yanga, malire a chimene ndimachita, malire a territory, in the name of our Lord Jesus." Ndakuti Mulungu anampatsa chimene adapempha. God granted him what he requested, not what he desired. Enanu you desire a lot, koma simunamuuze Ambuye. Mumafuna zambiri, koma Mulungu simunamuuze. Koma Yabesa kuti Ambuye anampatsa chimene iyeyo anapemphera. Ndikulankhula ndi wina wake amene wakonzeka mauno kuti, "Munthu wa Mulungu, lero ndipemphera ndipo Ambuye andipatse chimene ndikusowa pa moyo wanga." Chimenecho Mulungu akupatsani maono. Zitheka bwanji yonse nyumba opanda amene ndi degree? Zimachitika ndi zimenezi. Palibe anaphunzira, palibe anatani. Abale, ndi nthawi yolira pamaso pa Ambuye. Anga yawa, awa, awa, Mulungu mukulitse malire awo. Ndinaona mtundu wathu onse opanda munthu amene anapita ku university. Ndikukayamba ine school form 4, ndinakayendanso mu channel chomwecho. Muganize, munthu ma points ukabwera ndi 42, pali bwino pamenepo? 42 points, chilichonse 888, chimodzi chokha 6. Ndiye ndinayamba kuona kumene mayanga akuchokera, kulibe chabwino. Nadzaona kumene bambo anga akuchokera, kulibe chabwino. Ndiye ndinalankhula mawu, "Chauta, ine ndekhayi." Abale, nditapemphera limenelo pemphero, ndinakabwerezanso malo mokabwera ndi zolongosoka apo. Ndakabwera ndi ma 8 okhaokha, opatanso credit ndi imodzi yemwe. Ndinapempherabe, "Ambuye, mukulitse malire a moyo wanga. Kumene ndikuchokerako sikuli bwino. Aliyense akaphunzira ndi standard 8, akaphunzira form 2, palibe aliyense ophunzira. Ine ndekha kuyambira pano ndi kumene kukupita ana anga. Ambuye, mukusinthe." Lero ndini ma degree 4. Kundimvetsa, kondedwa? Ndikuyamba ina ya 5. Koma ndinanena kuti, "Ambuye, mukulitse malire a moyo wanga." Ndikulankhula ndi wina wamnyamata ulimo muno, sky is the only limit. You can do it. Ngati ife tinapanga, iwenso ukhoza kutani? Ukhoza kupanga. Mulungu akhoza kukuchotsa apa ndi kukuyika apa. Mulungu akhoza kukusuntha apa ndi kukuyika apa. Ndinaona aliyense kwathu, aliyense kwathu palibe anayenda dalitso la sukulu. Ndiye ndinalankhula mawu, mundidalitse Ambuye, ndipo Mulungu mukulitse malire a moyo wanga kuti nane ndidzaphunzire. Ndiye ndimamuuza mwana wanga, ndili nawo 4, ndikufuna 8 pa iwe. Nena Yesu amalimbikira nambala 1 2 1 2 3 4 2 3 4 5, manamba ake ndi amenewa. Ndipo ndimadziwa kuti chimene ndinapemphera ndinadula uku, chikupita uku ndi kwabwino. Ndikupempherera nanu mamawa uno, mwana wanu kulikonse kumene ali, Mulungu amudalitse. Kulikonse kumene ali, Mulungu akulitse malire moyo wake. Kulikonse kumene ali, enlarge his territory in Jesus' mighty name. Ndikutheka palibe amapanga business kwanu, ndipo anthu analankhula mawu, ine ndi omwene kupanga business, mwakula, sizingatheke. Hayi, Abrahamu anadalitsika atakalamba kale. Nthawi imene atakalamba kale, ali ndi imvi, anadalitsika. Ndipo Hana, Sara analandira mwana atakalamba kale. Mukakawerenga mabuku ena akuti Sara analibe chiberekero. Mabuku ena akutero kuti analibe chiberekero, ndichifukwa amaseka kumuuzana kuti udzakhala ndi mwana, kuti ine opanda chiberekero ndidzakhala ndi mwana? Akuti Mulungu anapanga zosatheka kukhala zotheka. Ndipo Mulungu akafuna kukuyenderani, adzakuyenderani mmene iniyo mulili. Mulungu akafuna kukuyenderani, adzakutukulani mmene iniyo mulili. Mukulitse malire a moyo wanga, ndikudwala, ndikutani, koma Yehova kulitsani malire a moyo wanga. Tili modzakondedwa, kulitsani malire a moyo wanga. Mudziti mukaona ana ndikudzamuyang'ana oyamba. Ndimanena kunena kuti nthawi zina timadzuka makholo, ndiye timakalowa kuchipinda kwa ana, timati, "Iwe, tatsekula." Ndi amatsekula osadziwa kuti chichitika ndi chani. Ndiye timadzatenga dzanja monga ine kholo, ndiye ndimadzayika pamutu. Kaya ndi ana angati, kaya nyumbamo zili motani, ena ndikuwasunga, ndimawuza, ndikulowa kuchipinda kwanu, kwakhala kwa atsikana, ndimawuza akazi anga, "Dzukani, mawuza atsikana akonzeke, ndifuna ndilowe kumeneko." Ndi adzuka ndi akazi anga omwe, tiyeni, aliyense dzanja pamutu. Ndipo ndimalankhula, "Iwe, Mulungu akulitse malire a moyo wako, ndipo Mulungu akudalitse." Ndiye ndimadzapita kwa wina, "Mulungu akudalitse." Ndiye ndimadzamba kunenerera, kunenerera ana anga, "Iwe sudzakhala mchira, koma udzakhala mutu ya dziko lapansi. Kulikonse kumene udzayenda udzadalitsika." Ndiye ndimadzapita kwa wina, ndikumaliza nyumba yonse. Ndiye ndimadzamba kulemba mtundu wanga wonse, kuyambira kwa amayi wanga, ndikuyamba kulankhula, "Anabetha, kumene muliko, Mulungu akulitse malire moyo wanu. Akuti kumene muliko, Mulungu akulitse malire moyo wanu. Akuti kumene muliko, Mulungu akulitse moyo wanu." Ndena amandiuza kuti tindangodzuka usiku, ndapha chinjoka. Sakudziwa kuti chinjoka chaphedwa bwanji. Ndinali ndikupemphera 12 1 3 3 hours, ndikupemphera koma ndikusalira wina wake. 3 hours ndikupemphera, ndikusalira wina wake. Ndimafuna ndikuuzeni church, pali mphamvu yopempherana wina ndi mzake. Mpingo akuti atamugwira Yakobo, onse atamugwira Yakobo, Herode anasangalala kunena kuti ndagwira Yakobo ndipo ndamupha Yakobo. Herode anasangalala, kusangalala kwambiri. Ndakuti anakagwira posayenera kugwira. Tsopano mpingo nkudzanena kuti, "Eh, eh, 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 enough is enough. Mwapha uyu, mufunanso kuphe uyu?" Ndakuti mpingo unakhala pansi kupemphera, analowa mchipinda ndi kupemphera, "Kandi mwapha Yakobo, koma uyu sizitheka." Ndimafuna ndikambe nanu, akuti tsiku lina ngelo anachoka kumwamba ndikukalowa mu selo munali Petro. Chifukwa chiyani? Mpingoko unali kupemphera, unali kulankhula kuti, "Ambuye, ngakhale Yakobo moyo wake watha, koma moyo wa Petro mukulitsebe malire a moyo wake. Sizitheka kuti Petro afe. Mukulitse malire a moyo wake wa Petro." Ndakuti Yehova anayenera kumva ndi kutsitsa ngelo. Pali nkhondo ina yake imene Mulungu amayenera kutsitsa ngelo yakukhulirani, koma Mulungu atsitsa ngelo. I pray for somebody else, Ambuye atsitsa ngelo moyo wako, atsitsa ngelo mbizinesi mwanu, atsitsa ngelo muchimene mumachita, atsitsa ngelo pa china chilichonse. Mutsiti mukamayenda, koma Gabriel ali kumbuyo. Mukamayenda, angel Michael ali kumbuyo, akuti mukulitse malire koma amoyo wanga. Ambuye. Kulankhula ndi wina amene kudutsa mowawa kwambiri, ndipo sukumvetsa ndikudutsa bwanji mowawa, ndipo ukakhala umadzilirira tsiku lililonse, zikutheka bwanji? Mamayi, musadandaule. Maono tikupemphera kuti Ambuye akulitse malire a moyo wanu. Mwina muti mukakhala kuwaona wana kunati, koma zikutheka bwanji? Tikutembenuza chikwangwani mmawa uno. Dalitsani ana anga, Ambuye. Ana anga muwadalitse, Mulungu. Mukulitse malire a moyo wanga, mukulitse malire a moyo wanga, kuti dzanja lanu la mphamvu lidziyenda nane. Abale, dziko lino liwopsa kwambiri. Simungayende opanda dzanja la Ambuye, simungakhale opanda dzanja la Ambuye. Pokhapokha mukhale ndi dzanja la Ambuye, akupwetekani. Akuti tsoka mtunda ndi nyanja, pakuti woyipayo watsikira kuli kumeneko. Simungayende opanda dzanja la Ambuye. Baibulo likuti chani? Baibulo likunena kuti mu dziko lino muli chizunzo. Mufune musafune, mu dziko muno muli chizunzo. Koma akuti chani? Musadandaule, ndalilaka dziko lapansi. I've already defeated the world. Mukamayenda, mukuyenda mu dziko la chizunzo, koma Ambuye akuti chani? Ndaligonjetsa kale dziko lapansi. Akuti tidzayimba bwanji nyimbo mdziko la chilendo? Akuti imbani nyimbo ana a Israeli. Akuti tidzayimba bwanji nyimbo mdziko la chilendo? Udzasangalala bwanji uli pa chipsinjo? Udzayenda bwanji uli pa chipsinjo? Kumuona bambo pa khomo, zotiso ndi bambo, amangokhala zosalongosoka, mwalira nthawi yayitali. Kumuona mzimayi, mwalira nthawi yayitali. Kuona ana, mwalira nthawi yayitali, and simukumvetsa chochitika ndi chani. Koma ndili ndi uthenga wabwino: Ambuye akulitse malire a banja lanu, akulitse malire a ana anu, awadalitse ana anu. Akuti ndidzakudalitsa, ndipo udzafika ponena kuti chindalitso chandilemera, koma tsiku lililonse ndimalira. Dalitso lanu lidzabwera bwanji? Mwina kumene mukuchokera, kumene mukuchokera ndikosalongosoka, chilichonse ndichosalongosoka. Mulankhule ngati Yabesi mauno kuti, "Ambuye, although kwathu ndinabadwa mwaululu, kwathu ndikotere, kwathu ndikotere, koma Ambuye mutakulitsa malire, koma malire a moyo wanga." Sonkhamanja, ine ndimaona Msonkhamanja yatsopano. Mukatifunsa kumene tachokera, tili pa tchalichi pano, tachokera kowawa. Kudzafika lero kuti tikhoza kumakhala ndi morning devotion, tachokera kowawa. Kudzakhala kuti tikhoza kumakhala ndi ma day of prayer, tachokera powawa. Koma Mulungu anakhala nafe ndikutsekula zipata zonse. Zonse zinali zotsekeka, ndikutsekula zipata zonse. Changotsala chipata chimodzi chimene ndimapemphera nthawi zonse, kuti tchalichi chino ikhale center ya anthu kuti anthu adzipemphera. Mudzimulola ino anthu achipembedzo, munthu abwere adzapemphere muno yekha ndikumatuluka mtchalichi muno. Chizikhala chotsekulidwa 24 hours. Anthu adzipemphera ndikumapita, adzipemphera. Musatseke tchalichi, muwalole anthu alowe apemphere muno. Simosewera kuti tidzingowalola anthu akumayenda mabawo panjapa. Aa, talole alowe mtchalichi muno. Chizikhala chotsekulidwa chino 24 hours. Munthu akhoza kukhala pakonapo ndikumalira mavuto ake, wina nkukhala pakonapo ndikumalira mavuto ake, wina kukhalapo nkumalira. Angopemphera, alira, alira. Hana amapita ku kachisi kukapemphera daily, amapita ku kachisi kukapemphera. Tidziwalola wanthu adzibwera muno ndikupemphera. Akapemphera, nkhawa zawo akaziliza pamaso pa Ambuye, Mulungu akulitse malire awo. Changotsala chokhacho, morning devotion. Mulungu anatiyankha. Day of prayers, Mulungu anatiyankha. Mamishonari, amishonari tikuwatumiza. Koma chatsala ndi ichi chotseka tchalichi. Iyenera kuti itsekulidwe kuti Ambuye akulitse malire achani kodi? Tiye tiyimirire tsopano. Ngati simungathe kuyimirira, makolo anga, osadandaula, mukhoza kukhala. Mwandimvetsa eti? Kukhalanso ndi dalitso. Tikamakuona mukukula, muli ndi imvi, timanena kuti nafenso Ambuye akulitse moyo wathu. Tidzafikenso level imeneyo. Nde mukhoza kukhala ndi kumapemphera chokhala pansi. Chimene Mulungu akufuna, makolo anga, ndi mtima wanu. Saneta azinyongo anandikakamiza kuti ndiyimirire, ndiye ndinayimirira. Aa, makolo, timakukondani kwambiri, timakukondani kwambiri, timakukondani kwambiri. Mukaona kuti mwatopa, mukhoza kukhala pasi. Ndiye timanena kuti tsiku lililonse lili ndi prophetic prayer. Timatero eti? Tsiku lililonse likhala ndi prophetic prayer. Loyamba timapemphera kuti makomo atsekulidwe, ndipo lachiwiri tinapemphera kuti delay ikuyenera kutha pa moyo wathu. Loyamba tinanena kuti makomo atatu a Petro anatsekulidwa, ndipo onse anatsekulidwa atatu. Ndipo ndimanena kuti ngati muli ndi makomo atatu onse amene oyipa anatseka, atsekulidwe. Lachiwiri dzulo timapemphera kunena kuti kuchedwa kulandira chozizwa kuthe. Ndimanena kuti kuchedwa kumene anachedwa anamwali 10, kuchedwa kumene anachedwa mkwatibwi, kunapatsidwa anamwali 10 kuti akhoza kutaya chikhulupiriro chawo, ndipo tinapemphera zimenezo. Lero tili ndi mapemphero atatu. Loyamba, mundidalitse Ambuye. Mulione banja lanu, muone kumene mukuchokera, nde muyike, mudzipemphera mutayika olo dzanja lanu pamutu kaya ndi pamimba. Mukakhala muli ndi wana amene sizikuyenda, kugwirani pamimba, declare: mwana wakuti anatuluka m'mimba umo, mumudalitse, mukulitse mamalira moyo wake, atembenuke mtima na Yesu, akudziweni inu Yesu. Mudalitse. Kaya kudwala, mpempherereni. Makolo, pemphererani zimenezo. Azibambo, tiyeni tipempherere pamutu pathu kuti Ambuye dalitsani chilichonse chimene chinali. Ndiye tikapemphera pamenepo, munene kuti, "Ambuye, tsopano kulitsani malire a moyo wanga." Ndikudziwa mmene tikudutsa mowawa kwambiri, koma timuze Ambuye, kulitsani malire a moyo wanga. Ndipo cha namba 3, kuti dzanja lanu Ambuye lidziyenda nane tsiku ndi tsiku. Amen. Church, takonzeka kupemphera eti? Tili ndi only 10 minutes kuti tipemphere. Tikatero tikumalizitsa kuti tikati tikasiyana, tikatani, tizipanga mwachangu. Tsopano tiye tipemphere. Ambuye, mundidalitse. Yehova, mutidalitse. Talephera, mutidalitse Mulungu. Zalephereka, mutidalitse Mulungu. Mundidalitse Yehova, monga munadalitsa Yabesi. Yehova, mundidalitse. Ndidalitseni Mulungu, ndidalitseni Mulungu. Dalitsani bizinesi yanga, dalitsani ntchito zanga, dalitsani zochita zanga. Dalitsani Ambuye, ndidalitseni Mulungu, ndidalitseni Mulungu. Mundidalitse bizinesi yanga, mundidalitse Mulungu. Dalitsani ine Mulungu, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu. Ndikuchokera kowawa, kulibe dalitso, kulibe china chilichonse. Ndikuchokera kowawa Ambuye, kulibe ophunzira, kulibe china chilichonse, koma ndikupemphera Ambuye, mundidalitse, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu. Dzanja lanu likhale ndine Ambuye, dzanja lanu likhale ndine Ambuye, dzanja lanu likhale ndine Ambuye, dzanja lanu likhale ndine Ambuye. Kulitsani malire a moyo wanga Ambuye, kulitsani malire a moyo wanga Ambuye, kulitsani malire a moyo wanga Ambuye. Dzanja lanu likhale nane, dzanja lanu likhale nane. Kulitsani malire a moyo wanga Ambuye. Pempherani, pempherani. Kulitsani malire a moyo wanga, kulitsani malire a moyo wanga, malire ana anga, kulitsani malire a ntchito zanga, kulitsani malire anga Ambuye, kulitsani, kulitsani malire Mulungu, kulitsani malire Mulungu, kulitsani malire Mulungu, kulitsani malire Mulungu. Kwathu timafa nthawi isanakwane, kwathu sizimayenda, koma lero ndikupemphera Ambuye, kulitsani malire a moyo wanga, kulitsani malire a moyo wanga. Dzanja lanu likhale nane ndikakhala ku ofesi, dzanja lanu likhale nane ndikamayenda, dzanja lanu likhale nane ndikamakhala pansi, dzanja lanu likhale nane Ambuye. Mundidalitse, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu. Ndisafe nthawi isanakwane, ndisalowe m'manda nthawi isanakwane. Devil is a liar. Devil is a liar. Devil is a liar. Demons are liars. Devil is a liar. Demons are liars. Devil is a liar. Mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu, mundidalitse Mulungu. Ana anga adalitseni, ana anga adalitseni, ana anga achizeni matenda, chizani makansa, chizani ma BP, chizani ma diabetic, chizani, chizani Ambuye, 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 matenda chizani, makansa chizani Ambuye. Mundidalitse, mundidalitse Ambuye, mundidalitse, mundidalitse Ambuye, mundidalitse, mundidalitse Ambuye. Dalitsani moyo wanga, dalitsani zogwira zanga, dalitsani manja anga, dalitsani chilichonse. Mundidalitse Yehova, mundidalitse Yehova, mundidalitse Ambuye. Oh, you are here, oh Lord. You are here, oh Lord. Your spirit is here, oh Lord. You are here, oh Lord. Holy Spirit, you are welcome. You are welcome, Holy Spirit. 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 Ambuye, ndikupemphera chiwindi chosagwira ntchito chiyambese kugwira ntchito, pancreas yosagwira ntchito iyambese kugwira ntchito, matumbo osagwira ntchito ayambese kugwira ntchito, chilichonse chinawonongeka chiyambese kugwira ntchito. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. You are a liar, devil. You are a liar, devil. You are a liar, devil. Asthma, be healed. Asthma, be healed. BP, be healed. Cancer, be healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Diabetic 1, diabetic level 2, 3, be healed. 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 In Jesus' mighty name. Mundidalitse Mulungu. Mundidalitse Mulungu. Mundidalitse Mulungu. Mundidalitse Mulungu. Kulitsani malira moyo wanga. Kulitsani malira moyo wanga. I see somebody being elevated. Wina Mulungu akumuyankha mmawa. Wina Mulungu akumukuta misonzi yake mmawa. Wina Mulungu akumuchotsa pena, akumuyika pena mmawa. Mawa uno Mulungu akonseka pa moyo wanu. Ndikumuona wina akuchira mmawa uno, ndikumuona wina akudalitsika mmawa uno, ndikumuona wina akuchoka pena kuyika pena. Mulungu akumasula moyo wanu, akumasula moyo wanu, akumasula moyo wanu, akumasula banja lanu, akukumasulani, akukumasulani ku nsinga za dziko lapansi, akumasulani Mulungu. The God of Abraham alipo mpano. Ambuye Mulungu wa Abrahamu alipo mpano, akuona kulira kwanu amayi, akuona kulira kwanu abambo. Adalitse nyengo zanu, akudalitseni Mulungu, akudalitseni Mulungu, akudalitseni Mulungu. Oh, hey, you are holy, you are holy God. Worship you, O God. Mulungu opya, Mulungu opya inu, Mulungu opya. Kulira kwanga pamaso panu mukumve Ambuye, kudandaula pamaso panu mukumve Ambuye, misonzi yanga pukutani Mulungu, pukutani Mulungu misonzi yanga, pukutani Mulungu misonzi yanga, pukutani Mulungu misonzi yanga. Mulungu, Mulungu opya, pukutani misonzi yanga lero, mundidalitse. Haleluya. Oh, oh, hey, oh, hallelujah, oh God, oh Lord, oh Lord, worship you Jesus, worship you Jesus. Ndalira kokwana Ambuye, ndadandaula kokwana Ambuye. Ndadandaula kokwana Ambuye, ana akungofa mosadziwika bwino. Ndalira mokwana Mulungu. Ambuye, Ambuye, I cry before you, God. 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 Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord, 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 Lord. Yeah. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. Hey. Devil, you are a liar. Devil, you are a liar. You are a liar, devil. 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 Hey. Oh, you are worthy, my God. You are worthy, oh God. You are worthy, oh God. You are worthy, oh God. Mutakhala chete tsopano. Keep quiet. Mukhale chete, nde mulione dalitso likutsika pa moyo wanu. Mutangoliona amene limatsikira. Mzimu wa Ambuye uli pano, pakuti iye wandidzodza maono kuti ndipemphere nanu. Wandidzodza maono kuti ndipemphere nanu. Mama, landilani chosowa chanu. Chimwene, landira chosowa chako mu dzina la Yesu Khristu. Oh, Mulungu woopsa, munampangitsa Sara kuseka. Amayi awaseka mu dzina la Yesu. Mayi awakuyenera kuseka mu dzina la Yesu. Mukayamba ntchito simayisira padera, mumayenera kumalizitsa. Dzanja lanu ndikulidalitsa mu dzina la Yesu. Chilichonse chimene mudzagwira, mama, chidzadalitsika. Kulikonse kumene mudzapita kudzakhala kodalitsika. Mulungu adalitse mtundu wanu, adalitse wana wanu, adalitse amuna anu, adalitse chilichonse chimene muli nacho mu dzina la Yesu Khristu. Ine ndikupemphera lero kuti chiwanda chilichonse chimaphinja moyo wanu, chimaphinja wana wanu, chimaphinja chilichonse mukugwira, tikuchisamutsa mu dzina la Yesu. Mulungu akuze malire a moyo wanu. Ngati kwana amafa anthu nthawi isanakwane, inu nokha mudzaona zidzukulu. Inu nokha mudzaona zidzukulu, ndipo mudzafa nthawi yake imene Mulungu anakukonzerani kuti mufe. Ndikupemphera ndi wina amene banja silili bwino. Munakangana kale mmawa uno, dzulo madzulo, noti mmawa uno, dzulo madzulo musanagone munakangana kale, ndipo simukumvetsa kuti mumakangana bwanji. Ndikulimanga banja limenelo mu dzina la Yesu, ndipo banja libwererenso mu dzina la Yesu. Ndikupemphera ndi nonse amene muli ndi ngongole kuti akukhululukireni, chifukwa mulibe choti mukhoza kubweza. Akukhululukireni ngongolezo, ndipo akakukhululukirani musakakongolenso, koma mumuuze Ambuye akupatseni nzeru zakupanga mabizinesi. Azimayi, ndi misozi imene mwagwetsa mauno, Mulungu ali nanu cholinga, muli nanu cholinga. Ndikupemphera ndiwe sister akuchimuna, ndinu simugwirizana mpaka pano. There is nothing chimene mmatha kukambirana. Umangoti aliyense akudana nane, aliyense akudana nane. Ehe, mukulira, mukumvetsa chisoni, koma ndifuna ndikukuuzeni, Mulungu akumanganso banja lanu. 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 Mawanga omaliza ndi awa: dzanja lanu, Ambuye, liyende nane kulikonse. Pamene mukuchoka pano morning devotion, dzanja la Ambuye liyende nanu. Dzanja la Ambuye likumenyereni nkhondo. Adani adzabwera njira imodzi. Ndikudziwa muli ndi adani ambiri pamene mwakhala ndi adani okhaokha, koma mmawa uno tikupemphera kuti abalalike njira 7 mu dzina la Yesu Khristu. Kaya ndi adani aku ofesi, abalalike njira 7 mu dzina la Yesu Khristu. Mulungu akukwezeni. Mulungu akukwezeni. Mulungu akuchotseni pena ndikukuyikani pena. Inetu ndikupemphera lero, pakuti iye Iye anandiyitana kuti ndilalikirane nanu, pakuti Iye wandiyitana kuti ndilalikire nanu mmawa uno, ndikupemphera dalitso limene simunakhale nalo pa moyo wanu, dalitso limene simunakhale nalo pa moyo wanu, dalitso limene simunakhale nalo pa moyo wanu. Ena mwakanika kumanga nyumba, chaka chamawa nthawi ngati ino mudzagula malo ndipo mudzalankhula. Azinyongo ankanena izi: mudzagula malo ndipo mudzanena kuti, "Ambuye, dalitso lanu landichulukira." Simugula malo kokha, Mulungu akupatsani chingakhale ndalama zomangira nyumba. Mwatopa kukusamutsani lendi apa, mwatopa kupita apa, koma lero I pray for you. May God touch you. May God heal you. May God deliver you. May God be with you in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.